Lero ndi pa 17 September 2025 zimene zikutanthauza kuti papita ndithu timaola tochuluka chitsekereni mavoti dzulo nthawi ya folokoloko pa 16 September 2025. Ndi chitsekereni mavoti amenewa ayi amalawi ambiri ndithu ali tcheru kuyang'ana ku Mentale Center mu mzinda wa Lilongwe kuti kodi ameki atiuza zotani zotsatira chisankho chimenechi. Ndi pamene tikudikira chonchi zambiri ndithu zikunenedwa, manambazi akutuluka, ma unofficial results akukambidwa m'ma social media mu zimene ambiri akumana kuti achonda amalawi tiyeni tidikire kuti kodi ku BICC kubwera zotani. Ndiye pano mkulu wina unanso chimodzimodzi kuti amalawi mafigures amene mukuona pa social media chonde musakhulupirire kwambiri, malizatsi enieni muwadziwa, amene akutsogola pa chisankhochi mumudziwa posachedwapa. Ndiye chonde amalawi musakhulupirire zina zonse kuti zimenezi zimatha kubweretsa mpungwepungwe chisokonezo m'dziko lathu. Nde mukadzimvera mkulu ameneyu mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Akuluakulu mwaswera bwanji palopo pano, ngati mwaswera bwino aizikomo kwambiri, inenso ndaswera bwino. Akuluakulu malizasi amene akubwera pa nthawi inoyo tisawakhulupirire kwambiri, chifukwa ine ndili m'magulupu ambiri ndiye ndikumayang'ana malizasi akumakhala osiyana kwambiri. Akhala kuti magulupu ndi okomera MCP, malizasi amene akumabwera ochuluka ndi okomera MCP. Zikakhala kuti magulupu kuti mwina mwaka amene alipo ochulukirapo ndi a DPP, zimene zikumabwera zokomera DPP. Malizasi akumpoto ndaona magulupu yena malizasi akumpoto amene akusogola ndi Peter Mutharika, wachiwiri ndi Kabambe, paka pali mzanga wina wakenso wa DPP wanena kuti izi ndiye zafegezi. Ndiye tisathamange magazi chifukwa zinthu ngati izi zimene tikumatumizirana m'ma social medias anthu ena amazitengera. Ndiye tikaona kuti ayamba kunena pa radio mafiga aja nkumasika kumasemphana ndi mafiga athu, ndizija zimayambisa zipolowe, chifukwa ife tinawerengera kuti tadusa. Tatiyeni zoona zenizeni tiziziwa, ndipo zosikalekale pomacha mmawa amene akusogola aziwika, chifukwa tu social media ndiyoopsa. Social media imanena zoona, social media imanena zaboza. Andimamvera kumamawa azimayi ena akenso akuyankhula kunena kuti amwene adadi awina kale, ndaona kudya ku Facebook adadi awina kale anthu asanayambe kuvota. Sono zinthu ngati zimenezozo ndizoopsa kwambiri. Tima mmalo